Pawlpi lo tawh Pasian na a kisem thei diam? Hih dotna pen dotna hoih mahmah khat hi. Tuhun ciangin ah mi tampi takte in ah pawlpi in ah sum nei khol lo thei ahih manin, ahih kei leh pawlpi khawng neu pian ahih manin ah pawlpi kon lawh men lo, ahih kei leh pawlpi tawh kizom se loin hi zo zong kisau ahih manin ah amau thu a, a tuamtuam a nasem kitam mahmah hi. Ahi zong Lai Siangtho i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh pawlpi pen Jesu i pawlpi, Jesu phuh hi cih tua a masa in ah i phawk ding thupi hi. Jesu Khazih in ah ka pawlpi ka phut ding hi ci hi. Jesu Khazih in ka Lai Siangtho sang, ka tagah sang, hih ka ministry ka phut ding hi ci lo hi. Ka pawlpi ka phut ding hi ci hi. Tua ahih manin ah pawlpi pen a thupi pen, a sawt vei kimang pen ding, Jesu Khazih i pumpi hi a, Jesu phuh hi a, Jesu makaih, Jesu kep hi a, a tawp dong Jesu in ah hong ompih ding hi. Tua a cih khit ciangin ah a sawt lo loin ci to ziau mai ni. Pentekote pawi ni in ah Kha Siangtho hong kum a, pawlpi hong kiphut hi. Tua a kipan nungzuipite ahi zong gentehna bangin ah Peter-te maw, Johan-te, hih nungzuipite bang amau le amau a na lamdang tampi tak zong a bawl theite uh hi. Ahi zongin a nasepna khempeuh pen Jerusalem pawlpi pana kuankhia in, pawlpi pana kipan uh in, tua ciang pawlpi ah report pia uh hi. Paul uh zong tua mah hi. Amau hun lai in ah, ei, na lamdang hi ken, hih bawl thei, hih bawl thei, hih pawlpite tawh kisai kul kei, ci ziau in ah Jesu thu gen leng pha zo ci in ah na na tangkai mang lo uh hi. Pawlpi a ciah kik tektek uh, pawlpi pan kuankhia, pawlpi a ciah kik, pawlpi a report, Mangte in ah accountability ci, pawlpi tungah amau kinga, pawlpi tungah account a nei uh hi. In pawlpi in sum le pai tawh huh lo kisai lo, gentehna in Paul uhte bang Antioch khua pawlpi pana kisawlkhia hi. Thungetna, antanna, khutngakna tawh kisawlkhia hi a, Antioch khua pawlpite in a sum tawh huh hi ci zenzen lo hi. A sum le pai lian tawh kihuh lo hang, a thu a pawlpi pana kisawlkhia in ah pawlpi hong ciah kik tangtang uh hi lai ve. Hong ciah kik uh in report hong pia uh hi lai hi. Tua hi in pawlpi kiphuh cil a kipan, a kiphuh ma a kipan, a kiphuh cil, a kiphuh khit zawh a kum bangzah hiam khat a kalsuan zia le i kalsuan zia dinga Lai Siangtho hilhnate i et ciangin ah pawlpi mah a bulpi hi den kei ding hi. I nasep dangte, Lai Siangtho sang ahi zong, tagah sang ahi zong, ministry khatpeuh ahi zongin ah, cinate kepna ahi zongin, mizawngte huhna ahi zongin, i nasep dang khempeuh pen pawlpi i khut nuai-ah om ding hi a, a pawlpi tawh khut kilen hamtang ding hi. Ei thu in ah ei sum zeng i hih phial leh zong ei ngiat pawlpi mi hi ding hang a, pawlpi tawh na sem khawm in ah pawlpi tung mah ah accountability nei ding hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh tua pawlpi pen hi Jesu in ah a zun, tua pawlpi pen hi Jesu in a sisan tawh a lei, tua pawlpi pen hi Jesu in bulphuh ngiat a, tua pana leitung mun khempeuh ah kithehthang a nasep nading. Tua hi in ah pawlpi pen neu ta leh, pawlpi in sum nei ta kei leh i hihna khempeuh pawlpi tawh kinga ding a, pawlpi panin ah kuankhia in ah ei sep theih tek sang lam, pilna lam, nek le dawn lam ahi zongin ah, sumbawlte ahi zong, i hihna khempeuh tawh sem ding hang a, ahi zongin ah tua banga i sepkhopna pawlpi khat pana pawlpi mi i hihna tawh semkhia in ah Pasian minthan nadingin sem ding hi hang. Missionary te i huh zawh ding leh zong, i panpih zawh ding leh zong, ei tangdin lo zaw in ah pawlpi tung mah tawn, ahih kei leh pawlpi mah tawh khut kilen hamtang in ah tua panin ah sem le hang. Pasian deihna thuciam thak, sawltakpite le mi masate i kalsuan zia hi ci-in ah tua kigen nuam hang. Topa'n thupha hong pia ta hen.